Gifise akamaro kanini cane, hama kirimwo n'umuti. None bagikoresha gute kugira ngo gishobore kubavura? Iyo rero uwo muhishwa umaze kumuhereramwo, abazi utuntu n'utundi bavuga yuko iyo ngwara canke iyo grippe ikigenda. Gusa hari abantu benshi muta bagenda na amibe, uwo muti wobafasha. Iki ni kimwe mu biti bivugwa yuko gishobora kuba kivamwo umuti. Abenshi barabikoresha mu kwiyubikira, nko mu gihe ca corona benshi barabikoresha mu kwiyubikira. Hari abantu kumbura ashobora kuba bafise amakuru menshi kuri kino giti, barashobora kugira ico batumenyesheje ku bijanye na kino giti. Ariko kandi twagiye gutembera muri komine ya Mwaro, intara ya kera ya Mwaro. Ino komine tuza kwegera abakurambere bo muri ino komine kugira ngo bashobore kubatubwira mbega kino giti ni ubutunzi mu buryo ubuhe, gifise akamaro akahe. Ukiravye neza urabona nyene ko ari umukaratusi, ariko amababi yaco arera, murayibona neza. Rero ni kimwe mu biti mpora ndaba akarorero k'ikintu maze kubona bamaze kuba bakoresha kuri kino giti, harimwo mu kiringo ca Covid, canke iyo umuntu yagifashwe na grippe ashatse kwiyubikira canke inkorora, barafata aya mababi bakayateka, hanyuma amaze kubira bagaca bafata arya amazi canke urya muhishwa, bagaca nimba ari nk'isafuriya yatetsemo agaca ashira imbere yiwe, akicara, agaca arondera ubureta akifuka. Nuvuga babishiraho bigifundikiye, agaca afundurura amaze kuba yifutse nabwo bureta, hanyuma amaze gufundurura bigaca bituma wa muhisho wose umuhereramwo. Iyo rero uwo muhishwa umaze kumuhereramwo, abazi utuntu n'utundi bavuga yuko iyo ngwara canke iyo grippe ikigenda. Reka rero turaza kubitohoza turabe ese vyoba ari vyo. Nitoshoka amakuru akwiye turaza kubaha kano kavideo, ariko abantu mufise amakuru menshi, abantu mufise ico mubiziko, mutubwire uko vyifashe. Iki ni kimwe mu biti nabonye ahantu bita mu Kabarore mu ntara ya Kayanza, ariho kandi ni kimwe mu biti dusanze muri komine Mwaro. Aha turi ni ku mutumba Buburu, ni komine Mwaro, intara ya Gitega. Kumbure abafise ico batubwira bashobora kutubwira muri commentaire. Iki ni ikinyamakuru LIF Media, ijwi mumva ni rya Wilfried Irambona. Nitwaronka amakuru ahagije turabashikiriza, abuze naho muri commentaire muhawe ikaze ugira muce mutubwira ibijanye na kino giti. Mbega iki giti gifise akamaro akahe? Kirimwa gute? Ambavu yo kurimwa ni iki cofasha Abarundi kugira ngo bacijukire? Yes, reka twongere kubaramutsa, tubabwiye yuko twashitse ahantu hari ibiti bisanzwe bitamenyerewe cyane, ariko abantu bamwe bamwe barabizi, gusa bamwe ntibazi akamaro kavyo. Turi kumwe n'umutama hano ahumuye, agomba tubwire ibijanye n'ivyo biti. Mutama, amahoro? N'amahoro. Murashaka kutubwira ahantu turi ahariho? Nitwa Venance Hikinuka. Ikinuka Venance. Ahantu turi rero ni ku musozi Buburu, zone Gisozi, komine Mwaro. Ni zone Gisozi, yari kera ari komine Gisozi. Kera ari komine Gisozi. Yari komine Gisozi, mugabo ubu ni zone Gisozi, komine ni Mwaro. Neza cane. Yego. Hanyuma mutawe tutabona yuko uri umutama yabunyoye, umenyera ibintu byinshi. Iki giti nkunze kukibona ahantu henshi, bakavuga yuko ari igiti ngirakamaro. Coba ari igiti nyabaki? Igiti ni igiti bita umukaratusi marideni, Eucalyptus marideni. Iki giti rero bwa mbere akamaro kaco, bwa mbere hariho kugicana, gucana, satura ugacana. Kugira kabiri ni igiti gikomeye mu kubaka, kugira ivyo nokwita kumanika inzu, charpente, ibyo nokwita Kugira charpente. Idari, bayita idari mu Kirundi. Idari, idari, Kandi bacashaka amabati. Bacashaka amabati. Barakunda gukoresha ibiti kuko birakomeye cane. Igiti rero marideni, igiti gifise akamaro kanini cane. Gifise akamaro kanini cane, hama kirimwo n'umuti, imiti. Aha ngaha kenshi abavuze grippe canke n'igihe ca corona. Igihe ca corona, ndabaha akarorero, igihe ca corona abantu baje no mu manza bagenda batwaye ibi, twe nivyo wasanga turiko turiyuka. Iyo igihe ca grippe usanga turiko turiyuka urya muhisha, ukiyuka, grippe icikiranirwa cane, Ugaca cyangwa ukongera kwiyubikira. ukanywa sa. Bavuza kwiyubikira mu Kirundi ciza. Mu kwiyubikira. Kwiyubikira. None bagikoresha gute kugira ngo gishobore kubavura? Bagiteka mu mazi, barashira mu mazi, hama rero amazi akaba agapfundikira. Hama rero mu kwiyubikira, kwiyubikira ugaca ugira ufata nk'ikintu ukipfuka. Nk'uburengeti. Nk'uburengeti. Ukipfuka. Ukipfuka hama kugira umuhi wamuhishe uca ukujamwo. Kenshi usanga kera bijya biri mu mazuru, biri mu ntuze, biriko birakuvako, biriko birajojota gutya, bigira gute. Hama bishobotse ukaca umera nk'uyungurura, ukaca unywa. Inkorora birahava bikagira. Aha ngaha kubera ibintu by'inkorora birahava bikagira bigahera. Umva akamaro ubumara: kubaka, gucana, kongera kikabamwo n'umuti. Nk'abantu babikoresha nk'umuti kwiyubikira, bashobora kwiyubikira umwanya ungana gute kugira ngo bizere ko baba bakize? Ku buryo wonyene wumva yuko yabize cane, yabize icuya, ushuha cane, kumva yuko hari ibintu bigusohokamo biciye mu mazuru canke mu ntuze. Birashobora gufata nk'iminota nk'5. 5 irarenga. Novuga ko ushaka ko bikumererwa neza, 5 woyirenza. Mugabo ugacishamo ukamera nk'uwugura gutyo, kurabira cane, ucubira icuya cane. Neza cane. Uriko N'imbaho ziravamwo imbaho. Imbaho. Ziba Imbaho. zikomeye. Ura nka kiriya kiri hariya, kiriya camaze kuba kinini cane. Kiriya tubona kirekire hariya. Kirekire hariya. Kiriya ni ubwoko. Ni Ubwo ubwoko. Urabona kikiri gito, gikuze kigeze mu zabukuru. Kigeze mu zabukuru ntigisa gutya. Kirahindura ibara, usanga gifise amababi agomba kumera kurya, mugabo ameze nk'ayirabura. Niyo bavuga bagira igihe ca corona rero, naho nyene abantu benshi Bujumbura baraza kubirondera. Baduze nko mu manza, wasanga bagira baza bagenda baciye bati, "Turondere marideni, turondere marideni." Barabikoresha cane. Neza Abanye Bujumbura cane. baraza bakabitora, bakagenda babimanukanye. Mbona uri kumwe n'umukenyezi, kandi nawe nyine asa umaze kutubonera vyinshi kuturusha. Muvyeyi, ngaha tubona umengo nta muntu abonye agirana, novuga nta gakorora gahari n'akagripe. Ibiti vyoba bibafasha cane. Ivyo biti biradufasha cane. Ivyo biti nk'uko bivuze, upfa kumva grippe, uca ukubita muri isafuriya, hama ukiyubikira nk'uko yabivuze, ngira ngo panda iminota nka 10, 10, urumva ibintu vyose bicukumbuka, bicukumbuka bikakuvamwo. Wumvise bidakize neza, uragateka ukakayungurura n'akayungiro, ukakanywa, ushobora kumva iyo vyaciye. Neza cane. Hama je mpora mbona mbere i Bujumbura, sinzi ico babikoza, naba mbona bariko barabishora, nkabona ivyo biti bisa na bimwe vy'iwacu. Simenye ico babikoze, muga nibaza ko ari babidanda i Bujumbura, barabidandaza bimwe n'ibi. Kumbure mwe ni kubera musanzwe mubifise hariya, akaba atazo bafise, niyo mpamvu babigura. Atwe ntawo bigura ino. Musanzwe muvyifitiye imbere y'umuryango. Ariko none birimwa ahantu hose, bishobora guterwa ahantu hose? Twebwe ino nta na hamwe vyanka. Iki giti kirakunda, kandi no gukura kwaco gikura buno nyene. Kiranyaruka gukura cane ugereranije n'ibindi biti. Muta nk'aba mu zindi ntara bashobora kubitera iwabo bikamera? Biramera. Aho ho muri région Kirimiro, région Bututsi, za Bututsi, za Ntuze. Ni ukuvuga birahaba. Kirimiro ni aha za Karusi, za Gitega. Ahantu mu ntaramenya Bututsi neza. nibaza ko ari za Gutya. za Bururi, Bururi, Matana, naho zagera. Rumonge, werekana werekeza Makamba. Ariko nibaza yuko muri mu kiyaya, muri iyi misozi yo mu biyaya, Nk'Imbo. Ntabyo ndabona. Za Imbo, Bujumbura. ntabyo ndabona. Ahandi hantu nabibonye umenga ni mu Kayanza, ahantu bita mu Kabarore. Mu Kayanza, voilà. Mu Kayanza biriyo. Aha za Gitega biriyo. Ahantu n'ahandi ni ahantu bavuga yuko umugo, sinzi ko ari ibi ibya Marideni, bene ivyo baravuga yuko za Ruyigi hirya, hirya z'amaja mu Kumoso, Mu Kumoso. vyoba bica bimera nk'ibi umuswa, umuswa uca ubidugamo. Ubwo biravana n'ubwoko rero bw'ivyo biti by'imikaratusi. Ariko ibisi ino biragwiye cane. Neza Rero cane. igituma bigwiriye cane, imbuto tuyikura hafi, tuyikura muri Izabu, bwa Izabu. Hama mugabo na ntuze hariyo n'iyindi projet bita ijejwe amashamba. Barakunda kugira amapépinières cane, pépinière cane, hama bagaha bene igihugu bakaja gutera. Nuvuga nk'abantu batarabishikira mubatera akamo ko kubirima. Uko birima. Yego, bagasaba imbuto ino aha muri Izabu, barabazirondera, bakagira bakazirungika, bakarungika. Hari umugani uvuga ngo utazi umuti ngo awononako. Mwebwe abantu batazi ko ari umuti mubateye akamo kahe? Basha, boja baraza ino kugira ngo tuje turabaha, tubahe bagende bize baryohewe cane vraiment. Vyogira nobatera akamo yuko baramutse baciye igisozi no kwibara rikuru ngaho muriza, wabonye yuko hari ibyo bariko baricira muba hari ubwoko bwa bijya, ariko hariho uvuye kuri zone, wabonye yuko hariho kuva kuri zone aribyo biri kwibarabara. Neza cane. Aribyo biri kwibarabara. Nobatera akamo rero yuko haciye bumvise ko ari umuti, bamaze kwiyumvamo ko ari umuti, bohagarara bagahitana, kandi nta wima intuze, urazi nta wimana umuti. Nk'ubu ndashobora kwamura ata muntu n'umwe nsavye. Yego, uragira gusa nkaha ntuhanyura. Kandi ntuhanyura Uca ubigenza ngaha, kuko gute? ibi ntibizokura, ibi ntibizokura, ibi ntibigomba kuzokura. Uca ubigenza gute re nkaha? Kugira utu two mu mbavu gutya two hasi, Utwo duto duto two. Duto duto. Utuntu ata biti bizovamo. Bizovako cane cane, kuko ari ibica tumera nk'utwuma. Okay, hari aho uba wishe ugasanga wishe ibiti bizovamo. Nk'ubu ngomba kuguha nk'umuti, dufate, ubona bijya haruguru, hajya haruguru, ngira nkaguhanyagurira bijya. Kuri ibi kubera bitarakura ntibigira. Ah, biriya kubera ko bimaze kugira ibiti. Bimaze kuduga. Akanovera co kimwe niwe unurera. Unurera neza. Wose umuti weza. Kuri ibi biti binini niho umuti uba weze. Niho ugira Uracyari ubutontomo. Neza ugira cane. Akanovera uca wumva ko agize. Murakoze cane. Tubashimire. Yego. Aha igihugu cyose murakigishije, bizotuma bigenda neza. Kandi ibiganiro bo, umunsi niho nigeze kumva bariko batanga ikiganiro kuri ico bita ntuze mbungabunga tubungabunga, ikiganiro kivuga ibintu vy'ibiterwa, bamwe bavuga ku mababi igiti c'umwembe. Bamwe batanga ikiganiro bavuga ingene umwembe bijya bishishwa yuko ari ibintu ngirakamaro cane, bigabanya amakari ya kansere, bigira gute, n'amababi gusumba icamwa C'umwembe. c'umwembe. Naha rero None bijya bishishwa baca babikoresha gute rero? Barabisya bahagira agafu. Ako gafu mu kukiheza bica bigenda gute? Bashita kuya bateka icayi. Ni kuya bo kurya kwa tangawizi nk'akarorero. Neza Baca cane. bagenda bakagira gose bakagisekura bagira ntuze ico nigana bene mumva umva n'amarideni rero, amababi yayo, amababi y'amarideni, mwomenya ko ari umuti, ari umuti. Neza Yego. cane. Ugiye ku kazi nta n'umwe abimenya ko wanyoye. N'umukaratusi. Aho urahejeje. Ni ukuvuga uvuye ku n'utuyoga batwihereza. Ko abashefu bawe. Ntukeneye ko abantu bamenya yuko batunyoye. Aho uraheze. Uca ufata ugaca uhekenya. Gacuhekenya ugaciye. Uhekenya bisanzwe. Nta n'umwe azomenya ko wanyoye inzoga. Gusa hari abantu benshi mutabagenda na amibe. Uwo muti wobafasha. Hari utuntu wari uvuze two kuvanga stevia. Umubirizi uravura amibe. Kuko hari abantu usanga bayigendana igihe kinini, ugasanga baguma baja kwivuza ariko ntibakira. Hariho urugero kubera naje yabinyigishije, ariko umubirizi rero, umubirizi umenya yuko uravura amibe. Vanga n'amababi y'amapera, amapera akarura ntikarure cane, bigira kenshi ko stevia baravuga yuko ishobora kugabanura ibyintuze, nkaca nshiramo agafuyo ka stevia, aho ncanywa nko mu gitondo nk'iminsi ngahe, nca numva yuko izo mitire. Buri munsi gushika wumvise ugize mitende. Agakombe mu gitondo, agakombe k'akarobo cane gatoya, agakombe mu gitondo kandi saa sita, akandi ku mugoroba, kugira pendant 3 jours, urumva yuko mu nda umerewe neza. Kandi amibe irafitanye isano no mu nda, ibintu vy'umuntu afungura. Neza cane. Ibintu bikanye biragoye cane. Niyo mpamvu tubona asha ntusaza kandi usanga ufise imyaka myinshi. Myinshi, ndafise 67. Ukaba ugihagaze nk'uko. Je gukukuruka 2023 le 30 juin, nari nkoze imyaka nka 41 n'amezi 10. Biboneka yuko amagara yawe aguma yitwararika. Urayitwararikanye. Murakoze cyane. Yego, murakoze nawe. Correct. Turabashimiye rero. Namwe mwakoze cyane. Yego. Ya. Bakunzi b'ikinyamakuru Life is a Fight, mwabyumvise yuko ari umuti ukomeye, ngo utazi umuti ngo abona nakorera impuze mwonone umuti, canke muciye aho uri muze muwuhitane. Murabona yuko ari ahantu hasa neza cane, ni ahantu hari umuti twavuga yuko ukwiye, nimwahaca muze wihereze. Mukomeze kudukurikirana. Mwari kumwe nanje Wilfried Rambona, nari kumwe na bano baco kuba batuganira. Reka mu gusoza batubwira abo twari kumwe. Mwari kumwe na Benasi Ikinuka. Yego, umukukuruke. Neza cyane. Mwari kumwe na Ndikumana Anne Marie. Murakoze, turashimiye. Namwe turabashimiye cyane, murakoze.